Azul, azul, acḥal tbeddel tudert gar zik akked tura. Asmi tella nniya, asmi steqniɛen yimdanen ciṭuḥ, asmi ulac ttawil-agi n l'internet, ttemlilin yimdanen ɣer tiliẓri, ɣas akken ur telli ara tutlayt-nneɣ ahat s waṭas di tiliẓri, maca tesdukul irkel tawacult. Ass yecban ass-a, beddlen yimdanen. L'internet tesqerreb-d ibɛiden, tessebɛed iqriben. Zik-nni, gganen yimdanen deg yiwet n texxamt. Ttaɣen-d ayen irexsen, maca ssibninen-t. Ccucufen s yiwen n lecampoint. Leɛben warrac neɣ igerdan deg berra. Tettemlili twacult nniɣ-d ɣer yiwet n tiliẓri. Sseqdacen allalen ur zaden ara, ur ufraren ara, maca tella lehna, tella talwit. Anwa umi ur yekcim weẓru s aserfaq-is? Anwa ur nessiw ara aɛdil? Anwa ur nelɛib ara alqafen? Anwa ur neẓẓid ara lqahwa di tsirt taqdimt? Anwa ur nečči ara ccakula s 100 duru neɣ s 500? Tugniwin neɣ les photos, tiwlafin, ɣas akken noir et blanc neɣ s uberkan d umellal, maca sɛant sser, sɛant lmeɛna. Leftil n seksu ar tlawin, werǧin tent-yaxḍi. Tilwaḥin ad tent-tessaliḍ i wakken ad tiɛlayeḍ. Acebbeḥ n uṣalun s ciṭuḥ, meɛna yettban-d. Ass yecban ass-a, tbeddel tudert. Kulci yella, maca ulac sser. Acucef n zik-nni daɣen, sser-is i yiman-is. Lgazuz, taqerɛet, ad tsew yakk deg-s twacult, ad tefreḥ. L'antenne, la parabole. Kulci yesɛa zik sser, tura ibeddel zzman, ibeddel kullec.